Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. 20 июль ду, 2025 год ду. Иштта хӀокху Актюбинский область, Бирчугул олуш меттиг ю хӀара, шахташ хилла. Кхузахь цӀера баьхна хилла вай. Нохчий дукха дӀабоьхкина меттиг ю, иштта вайца лараман. ХӀокху казахаш областехь, массо а областехь болу нохчий иштта хьа а кхайкхина, цӀера а кхайкхина бара, цӀера бахкар ца хилла моьтту суна. Абдай расходаш еш, хӀула локха тӀаьхьа долу кешнаш, керташ еш, тӀаккха. ХӀара памятник хӀокху тӀе цӀераш ю яздина вай нохчий. ХӀара памятник хьайоьллуш тахана хӀокху районе вахьдаьхкина ду тхо. Селхана стомара Актюбинскехь. Иштта яккхий помещенеш чохь. Абдай рицкъанаш хьалха а даьхкина, сагӀанаш а даьхна кхара. Боккха ларам бу кхара вайца. Дала къинхетам бойла вай беллачарах, царна тӀедахка дезаш долчу вайх. Дала къинхетам бойла массо а бусалба нахах. ТӀаккха видео дӀакхаьччи, ца кхаьччи, хьовсуш волчуьнга дехар ду. ХӀорш, хӀула грузи, машен хӀума яло а боьлху цигара. Хьабаьхкича Нохчийчухьа, чӀогӀа цигахь шайна тӀе а лаьцна, хӀорш дира боху, дийца а дуьйцу, Дагестанехь, кхечанхьа хьийза а ду шаьш бохуш. Иштта ма ду нохчий дика бу шайца бохуш. Цаьрца а ларам хила беза вай. Тахана 80 шо даьллачул тӀаьхьа. Ара хӀокхула вай. Вай наной дага а баьхкина. Дара доккха хӀума ду. Дела къинхетам бора. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла кхара лелош дерг. Дала гечдойла. Массо а вай Казахстанехь, Сибрехь дӀабелла кхайкхинчу бусалба вежарш, вежарш Дала гечдойла. Иштта хьал ду кхузахь. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду шуьга массаьрга а.